Aloha nō kākou e nā manu kanileʻa o ka ʻāina e lāhai aʻe nei a puni nā moku a pau nā kai ʻewalu. ʻO kēia ʻo Pua Kea Nogelmeier, a eia hoʻi wau me kuʻu poʻe hoa hoʻokipa, ʻo ia hoʻi ʻo Hauʻoli Akaka. ʻAe, aloha nō. A me ʻo wau nō kēia Tuti, aloha nō kākou a pau. E aloha. A ʻo ka lā pule kēia, ka lā ʻōlelo Hawaiʻi, i kēlā kēia pule ma ka ʻāina nei, a hauʻoli hoʻi kākou e hoʻomaka hou i kēia papahana. A he mau hoa kipa maikaʻi ko mākou kēia pō, a e hauʻoli, mamake ʻoe e wehewehe mai ʻo wai kai hiki mai? ʻAe, hiki nō. Hauʻoli nō hoʻi mākou no ka mea kēlā pule aku nei, ua kono ʻia kēia mau poʻe a ua ʻae mai e kipa mai me mākou kēia pule nō hoʻi. So hauʻoli nō hoʻi kēia mau tita ʻelua, ʻo ia hoʻi ʻo Ulu Kanahele a me kona tita, ʻo ia hoʻi ʻo Ipo Kanahele Wong, a me kāna kāne ʻo Keola Wong, a he kumu lākou ʻekolu, a no laila, mahalo iā ʻoukou kēia kipa ʻana mai. E mai. A ua hoʻā kēlā. Ai, mai. Ua ʻā. Ua ʻā? ʻAe, ua ʻā. ʻOi. Eia. Ua ʻā. ʻAe. Aloha nō e Ipo, pehea ʻoe? Maikaʻi, aloha mai. Ea, a Ulu, aloha nō. Aloha mai. Pehea ʻolua i kēia pō? Maikaʻi. Maikaʻi māua. Pehea lā? Hū, haʻalulu paha ʻo loko. ʻAe. Mai hopohopo. Aia ʻo Keola? Aia ʻo ia e hoʻonanea nei. Mamake ʻoe e hele mai aloha aku i ka poʻe hoa o waho. Ua ani peʻahi ʻo ia, ʻeā. Aloha nō. ʻO Ulu lāua ʻo Ipo he mau hoahānau lāua noʻu a mahalo wau iā lāua ko, ko lāua kipa ʻana mai. ʻAe, ō hele mai kēia ʻaoʻao. Ua pilikia kēia wahi ipuleo. E mai. Ua pilikia kekahi ipuleo, no laila, ʻeā. He mai, pili koke kākou. Mai hopohopo. ʻAʻole wau nīele aku i nā nīele ʻino. ʻEā. ʻO ʻoe paha ka, ka, ka mea nīele. ʻO ka mea hoʻolauna. ʻEā, e Ipo, um, pehea ua mālama ʻia ʻoe ma Kauaʻi a i ʻole ma Niʻihau? Ua mālama ʻia au ma Niʻihau. A no ʻehia makahiki a haʻalele ʻoe iā Niʻihau, hele mai i Oʻahu nei? A mai koʻu hānau ʻana ʻia a hiki i ka makahiki 19 79, ua hele mai au ma Oʻahu nei a noho me ʻAnakē Mileka a hiki kēia manawa. A he kumu ʻoe e ma ka Pūnana Leo. Pehea ke, a hiki kēia manawa? Um, ʻaʻole, ua pau, um, ua he kumu au mai ka makahiki um, 80 kuma um, lima a hiki ka makahiki kana, 90, akā ua male au a loaʻa nā māhoe, ke noho nei wau i ka hale mālama wale iā lāua. Ua lawa kēlā hana, ʻeā. He hana nui nō hoʻi. I hea nā māhoe kēia pō? Aia lāua ma ka hale me nā tūtū. Oh, mahalo i nā tūtū. ʻAe, aloha i nā tūtū, mahalo hoʻi ka hoʻokuʻu ʻana iā lāua nei. E, ua ʻā, ua ʻā kēia. Oh, maikaʻi. A e Ulu, hoʻolauna mai iā ʻoe, e ʻoluʻolu. Me he mea lā he nahesa kēlā mea, ʻaʻole ʻoe mamake e hoʻopili mai, ʻeā. Oh, aloha. Aloha. E. E Ulu, a haʻi mai kou inoa piha. ʻO Ululani Kanahele koʻu inoa piha. A pehea, aia ʻoe ke noho nei ma Oʻahu nei a i ʻole kipa wale nei? A ke noho nei a ke hele nei i ke kula ma ma Oʻahu nei. Ke kula hea? Kula Koʻolau. ʻO ia, ma ke ʻano he kumu, ma ke ʻano he haumāna? Uh, he haumāna. Oh, maikaʻi. A he kumu ʻoe pū, e? ʻAe. Ma hea? Ma ke kula hea? ʻO Puohala. Oh, e, e, e. Ka papa kaiapuni paha. ʻEā, ʻae. Ua E, naʻu hoʻi e paʻa kēia, ʻike wau ua makaʻu ʻoe i kēia nahesa, mai hopohopo, pili mai ʻoe iaʻu. ʻO wai ke kumu ma Pūʻōhala, e Ulu? ʻO Puanani. Puanani? Lee. ʻO, ʻae. Aloha e Puanani. No ka mea, mahalo hoʻi mākou ʻekolu i nā kumu a pau a puni nā moku, ʻeā. So hana ʻoe i laila kēlā kēia lā? A ma ka Pōʻalua, Pōʻahā, a me ka Pōʻalima wale nō. ʻAʻole ʻo ʻoe hoʻokahi ka mea hele kōkua kēlā papa, ʻeā? ʻAʻole me nā mau kūpuna ʻē aʻe. ʻAe, ʻae, he mau kūpuna, ʻeā, koe kōkua. ʻAe. Ua lohe wau. A me kekahi ʻo Malia, hele ʻo Malia i laila, kōkua ai. Ua, he hauma, ʻano haumāna ʻo ia, kohu a, he aha lā? Ua puka iho nei ʻo ia ma ke ʻano he, he kumu paha ka ʻO, ʻae, ʻae, ua lohe wau, ua lohe wau, aia ʻo ia ma laila. Hele ʻo ia, kōkua iā, iā Puanani, ʻeā. E pehea ka hana ma laila? ʻO, maikaʻi. ʻEā. Maikaʻi, ʻae. ʻEhia lā o ka pule ʻoe e hana ai i laila? ʻEkolu wale nō lā o ka pule. A laila, hele ʻoe i ke kula i nā lā ʻē aʻe? ʻAe. E, ma ke ʻano he haumāna? ʻAe, haumāna. A he aha kāu mau papa ma Koʻolau, ma ke kulanui o Koʻolau? Um, ʻo ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, a ka papa nohona Hawaiʻi, ka papa moʻolelo Hawaiʻi paha, ʻaʻole wau ʻike. Papa Hawaiʻi wale nō, ʻeā. A me hoʻokahi papa kaha kiʻi. ʻO ia. ʻEu ʻoe i ke kaha kiʻi? ʻO makemake au e e hana i kēlā. ʻO ia. Kaha kiʻi, ʻae. ʻO ia ka mea hoihoi. E eʻe aku wau, e eʻe aku ʻo ia. Mai makaʻu. ʻO ia ka mea hoihoi o nā keiki ma Niʻihau, you know. ʻEu lākou i ke kaha kiʻi. ʻO ia. ʻIke wau i ko lākou kalena kaha kiʻi. Nā keiki he nui. ʻAe, ʻae. No laila, maikaʻi kēlā e hele i ke kula a hoʻonui kēlā ʻike. ʻAe, ʻae, hoʻoulu hoʻi. E, ʻo wai kāu kumu ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO ia. ʻO, a, Holoua. ʻO Holoua Stender. Aloha e Holoua, inā e hoʻolohe mai nei ʻoe. Eia mākou. Oh, ʻoluʻolu ʻo ia, ʻeā. ʻAe. Oh, maikaʻi. Laki ʻoe ia loaʻa kēia ʻano haumāna. Lili wau. Kahe mau haumāna maikaʻi, helu ʻekahi nō kaʻu. Pehea e Ulu, a ʻehia ua makahiki ʻoe ma Oʻahu nei? He mau mahina wale nō. ʻAe, ʻaʻole wau maʻa iā ʻoe i Oʻahu nei, no ka mea, i Niʻihau ʻoe e aʻo ana, a laila neʻe mai ʻoe i Oʻahu nei, e? Ah. He kumu ʻoe ma Niʻihau? ʻAe, he kumu wau ma Niʻihau. Ah, i loko o ke kula papa hea? A ka papa kiʻekiʻe. ʻO ia? ʻAe. A ua hoʻi iho nei ʻoe i ke kula loaʻa ke kekelē hou. ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi. Maikaʻi kēlā. Maikaʻi. Holo mua. Pehea ʻoe Ipo? Hoʻi ana ʻoe i Niʻihau me kāu mau māhoe? E aʻo ai i laila? Oh. ʻAʻole paha, ʻaʻole maopopo i kēia manawa, akā ma kēia manawa ʻaʻole he um, aha, ʻaʻohe. He aha lā? ʻAʻole hoʻolālā ʻia. Oh. ʻAʻole ʻoe hoʻoholo aku. He aha kāu makemake e hana? ʻAʻole manaʻo inā he, no ka hele holoholo paha ʻae, akā ka hele nō, akā loaʻa nā kumu he nui. Ma laila? ʻAe, no ke aʻo ʻana. Oh, lako lākou. Ulako lākou i nā kumu. ʻAe. Nui, nui ka poʻe Niʻihau. Ke haʻalele nei ka ʻāina hoʻonaʻauao, a laila, hoʻi hou maikaʻi kēlā. Oh, maikaʻi. E like me Ulu. Mahalo iā ʻoe, Ulu. Mahalo mai ko kākou poʻe. Yeah. Pehea, ua ʻike maka ʻia kēlā poʻe māhoe o ʻolua ma Niʻihau, ʻaʻole i lawe ʻia ma laila? Oh, ua lawe, ua lawe māua a iā lāua i ka manawa ma hope o ka Kalikimaka. Yeah. A loaʻa ka makahiki hou a Yeah. ua hele mākou ma laila no ka pāʻina a ua ʻike lākou a pau. Oh, maikaʻi. Ua hoʻi mai. Maikaʻi. Ka mea maʻamau ma Niʻihau, ko mākou hale pule, hoʻokahi manawa wale nō o ka makahiki, papekiko ʻia nā keiki, ʻo ka lā mua o ka makahiki hou. No laila, ʻo ia ka lā e lawe ai i nā keiki e papekiko ma ka hale pule. Ua papekiko ʻia? ʻAe, ʻae. Oh, maikaʻi. ʻO ia ke kumu ua lawe māua iā lāua ma laila no ka papekiko ʻana. E, maikaʻi, ʻeā. ʻEhia mahina kēia poʻe māhoe kēia manawa? Ua piha ka makahiki? ʻAʻole. ʻEwalu mahina akā e piha ana ʻeiwa i um, kēia Pōʻaono aʻe. Pehea? Nui. Nui hoʻi lāua. Oh. Nui kūpono. Maikaʻi. Mahalo ke Akua. ʻO wai nā inoa o kāu poʻe māhoe? ʻO ka mea mua ʻo Kaʻihilani, a ka pēpē ʻelua ʻo Kahuailani. A he mau kāne kēia, mau māhoe? A i kēia manawa, paʻa ko lāua inoa ma ka lipine no kēia wā a pau. Maikaʻi. E Keola, hele mai ʻoe ma ʻaneʻi. Hiki Hele mai ʻoe, Keola. Iā ʻoe pū. Ea, he mai. Mai peʻe. ʻO kēia ke kāne a Ipo. ʻAe, a he kumu kula ʻo ia. ʻEā, Keola. Hoʻolauna mai ʻoe iā mākou, iā ʻoe. E ʻoluʻolu. E ʻoluʻolu. ʻO wau ʻo Keola Wong, ka ke kāne a Ipo. ʻO ia ka, ʻaʻole mākou i maopopo kēlā. Mahalo. He aha ʻē aʻe? Kekahi mea hoihoi aʻe. He kumu ʻoe. He, he kumu anei ʻoe? ʻAe. Ke aʻo nei wau ma ke kula ʻo Kamehameha. Oh. Papa hea? Ma ka papa hea? A ma ka papa ʻehiku a me ʻewalu. Ah, maikaʻi. Ke ʻike nei mākou i kou kuka aia ka hōʻailona o Kamehameha ma luna. ʻAe, anuanu au i kēia pō. A pehea, um, ʻehia ka nui o kāu poʻe haumāna ma ma Kamehameha? Um, he haneli kaʻu mau haumāna. ʻAe. ʻO ia ka huina nui? ʻEā. ʻAe. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻeā, ʻAe. kēia. Maikaʻi. A ua launa mākou i kāu poʻe haumāna ma kēia lā kūkaʻikahi iho nei, a maikaʻi hoʻi. Ua lanakila kekahi. ʻAe, ua lanakila ʻAe, ʻo kāna kekahi. haumāna. ʻAe. Mea kēlā e haʻaheo ai ke kumu. ʻO ia hoʻi. He manaʻo koʻu. Laki nō hoʻi ʻoe, ua hiki anei iā ʻoe ke hele i Niʻihau me kāu wahine i kēia lā mua o Ianuali, kēia lā mua o ka makahiki? ʻAe, ua hele wau. Oh, laki. A pehea kou manaʻo? Kēlā kou wā mua? A, ua hele mua nō wau ma ka mokulele, akā kēia koʻu manawa mua e hele ma luna o ka moku. Oh. A pehea ke kau ʻana i ka moku? ʻOi aku ma mua ke kau ʻana i ka mokulele? ʻAno nāwaliwali ke kino. ʻAʻole maʻa e ke kau ʻana i ka moku. ʻOi aku ka maʻalahi kau ka mokulele. ʻEhia hola ka holo ʻana ma ka moku? ʻEā. ʻAkaʻaka wale au no ka mea, ʻano nahesa kēia mea e lele ana i ʻō i ʻaneʻi. Kēia ipu leo. Pehea e Keola, ʻehia hola? No ke kau ʻana ʻAʻole ma ka maopopo moku? iaʻu, ʻaʻole wau i loaʻa ka uaki. ʻAʻole paha ʻoe i akahele i ka hola, nānā i ka hola. He, he mea kupaianaha kēlā ka uaki. Ma Niʻihau, nele ʻole ʻoe i ka uaki. Me he mea, Ma Honolulu, ʻaʻole. He mea ʻole ka manawa. Ma, ma Oʻahu nei, a paʻa mau ka lima, ka lima me ka ua, me ka uaki no ka mea, inā ʻaʻole ʻoe makaʻala kou mana, ka hola, ʻauē. Lohi ʻoe no kekahi papahana paha ma Niʻihau, ʻaʻole. Noho wale me ka uaki ʻole. Maikaʻi Inā kēlā. lohi ʻoe, hele mai ana kekahi e kiʻi iā ʻoe. E. Hahai i ka lā. Ke ʻano o ka lā. ʻEā. A, ʻo ia. Um, he wahi nīnau kaʻu iā ʻolua e Ipo a me Ulu. Ma Pūnana Leo, ua hoʻomaka ʻia kekahi um, papa no nā wāhine ʻōpū e hānau ana i ke keiki. Ua lohe wau, ua hele ʻolua i kekahi pō e moʻolelo e pili ana i ka hānau keiki ʻana. No laila, hiki paha iā ʻolua ke haʻi mai iā mākou he aha kā ʻoukou ʻolua mea i moʻolelo ai, e ʻoluʻolu, ke hiki. Wehewehe aku, wehewehe ākea aku he aha ka. ʻAʻole wau i wehewehe ke ʻano ka hānau ʻana na ʻAnakē Mileka. Oh, Ua ʻē. lawe wau iā ia ma laila no ka mea, ua hoʻohānau ʻo ia i kekahi o nā makuahine ma Niʻihau ka wā mua akā nāna i haʻi wale aku. A he aha kāna i i haʻi ai? Hoʻomanaʻo ʻoe i kekahi mau mea? Makemake lākou e e maopopo pehea ke ʻano ka hoʻomākaukau ʻana no ka hānau ʻana. A ua haʻi aku ʻo ia ʻo um, he aha? Hoʻomākaukau ka wai wela E. no akā no kekahi pēpē ʻo ʻōlelo ʻo ia kekahi loaʻa kekahi pēpē polū a me kekahi pēpē maoli. Ka, ka manaʻo kēlā ka pēpē polū ua pau mua e i loko ou ma mua ka hānau ʻana. A kekahi pēpē maoli, akā ka pēpē maikaʻi paha. Akā inā hānau, pono nō e nānā ke ʻano ka helehelena. Inā polū, akā hiki ke kekahi paha o nā pēpē hiki ke hoʻōla hou e. Yeah, yeah. Akā, mm, akā inā hānau, pono e kali no ka ʻuā ʻana, ʻo ia paha ka uē ʻana o ka pēpē. He aha hou aʻe? Um. Lohe mau wau pili ana i ka wai wela. Ka he aha ka hana me ka wai wela? Ka holoi ʻana i Oh. pēpē hou? O. ʻAʻole, um, kēlā, um, inā ʻaʻole ikaika ka makuahine, hiki ke, um, wehe ka honua, um, hoʻokomo i loko o ka wai wela e, no ka hoʻopumehana hou ʻana i ka Yeah. pēpē. Ah, ʻAe. Ua manaʻo wau he mea paha kēlā e hoʻopaʻahana i ka makuakāne ma kahi ʻē i pilikia ʻole ʻo ia i loko o ka lumi o kāna wahine. Ua hānau ko mākou, ko māua makuahine, ka nui o mākou ma Niʻihau. Ma ka hale nō? ʻAe, ma ka hale. Na kekahi hele mai a kōkua? Na koʻu kupuna wahine a me koʻu kupuna kāne. Akamai lāua i ka hānau keiki? Akamai, ʻae, maʻa. Pehea kā ʻolua māhoe? Ua hānau ʻia ma ka haukapila? Oh, ʻae, hānau ʻia ma ka haukapila ʻo Castle. Oh, ʻae. Yeah. Kaulana ʻo Koʻolau. A he hana nui hoʻi ka māhoe. E. Yeah. Hana nui akā maʻa wau i kēia manawa ka mālama ʻana iā lāua. ʻAʻole ka hānau ʻana i nā māhoe. Ū, pālua ka ʻeha e? Paha. Pehea lā? Ke ʻano, ʻaʻole wau i hānau maoli. Oh, ua ʻoki ʻia ʻoe. ʻAe. Ka ʻeha nō naʻe, ʻeā? Ma hope, no ka mea, oh, ʻeha e, pono e, he aha? Hoʻōla hou ka wahi ʻoki. E. ʻOi aku ka mea paʻakikī ka hoʻōla hou ʻana i ka ʻoki ma mua o ka hānau maoli. ʻAe. Akā, manaʻo kou? A, ua kamaʻilio kākou e pili ana i ka pēpē hānau hou a hoʻomanaʻo wau, kamaʻilio wau me kekahi hoa i kēia lā e kamaʻāina i kekahi hapa o ka poʻe hoʻolohe nei, ʻo ia ʻo Loke Rose. A ua hānau ʻo ia i kāna pēpē. Ua ʻOia hoʻi! He nūhou hoʻokamahaʻo paha kēia i kekahi. Ua male ʻo ia inā ʻaʻole ʻoe i lohe e pili ana iā ia no kekahi manawa. Male ʻo ia i kāna kāne ʻo Lee Guo. No laila, he kāne Pākē ʻo ia, mai Kina mai, no Kina mai. A ua male lāua kēlā makahiki aku nei a ia makahiki aku. A ua hāpai hoʻi a hānau kāna pēpē i ka lā i pau ai ke kaua. E! No laila, ua kapa ʻia aku kēia pēpē ʻo Keaomaluhia. Yeah. Oh, keiki kāne? Keiki kāne nō, Daniel Keaomaluhia Rose Guo. Oh. Like me ka hoʻolu loke, ʻo ia kaʻu e hoʻohenehene Ai ʻo ia ma, ma hea e noho nei? Kaleponi? ʻAe, ke noho nei lāua ma Kapalakiko. Ma kahi o Kapalakiko, a ke aʻo nei ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. ʻAe, lohe wau. A he papa nui kāna. Ua pūʻiwa Ma ke kula nui? Ma ke kula nui nō, he papa maoli, he papa paʻa, oh, paʻi ʻia i ka, ka papa, he aha lā, papahana o ke kula. A he maikaʻi hoʻi. ʻO kelepona ʻo ia iaʻu kēia lā e hoʻolaha aku, no ka mea ua hānau, lawe ʻia i ka hale, a hoʻihoʻi ʻia ka pēpē i ka haukapila loaʻa kekahi, he aha, ʻili lena, kēlā Oh, pilikia me ka pēpē. A hoʻi iho nei lākou. A ua ʻōlelo wau, oh, hauʻoli, he nūhou maikaʻi kēia. A hoʻolaha aku wau. Makaʻu ʻoe o pakele aku ʻo ia. ʻAʻole he wahi nīnau kaʻu na ipo, ua manaʻo wau e kāʻalo aʻe ana ʻo ia i kēia nīnau. So, pili ana i nā pēpē hānau hou, eia hoʻi kekahi makuahine. Pehea e Ipo, ma Niʻihau, um, hānau nō lākou i ka pēpē i laila i kēia manawa? Uh, ua, ua ʻae, ua hānau kekahi um, ko mākou hele ʻana. ʻO wai kēia? Lehua. E! Wow! Wow, pūʻiwa wau kala mai. No ka mea, lohe wau, ʻaʻole, a he kapu e kēia manawa e hānau i Niʻihau e. ʻOi aku ka makemake ʻia e hānau ʻia nā makuahine ma Kauaʻi, ʻaʻole ma Niʻihau. Um, ʻaʻole paha inā maikaʻi ka makuahine a me nā pēpē. ʻO hiki nō ke hānau ma Niʻihau. ʻAe, inā ikaika. Akā, ka hapa nui o nā wāhine kēia manawa ma Niʻihau, hānau lākou i Kauaʻi, ʻaʻole lākou noho i laila e hānau. E loaʻa ka pilikia. Hiki nō ke lawe mai i Kauaʻi. Oh, mahalo. Pehea ʻoe, Ulu? Hānau ana ʻoe keiki, o male ana? ʻAʻole i male aku? Koʻu hoa hānau, koʻu mau hoa hānau kēia, koʻu manawa hana ʻino kēia lā, hoʻohenehene iā lāua no ka mea ʻaʻole ʻike mau ʻia ko lāua maka. Kala mai. Mai hoʻohenehene nui iā lāua, o hoʻi ʻole lāua i ʻaneʻi. Kāʻalo aʻe māua. ʻAʻole hiki. He nīnau kaʻu pehea i pili ʻohana ai ʻoukou? ʻŌlelo mai ʻoe, he hoa hānau hoʻi kēia, ʻeā, pehea i pili ai? Um, pehea lā? Ma ka ʻaoʻao o ko kupuna kāne paha. Ko, o, Ko kākou kupuna kāne. Ko ka pa, pāpā a ko, ke aha ka pāpā a ko ʻolua pāpā? ʻAe. Makuahine? ʻO wau, ʻo koʻu pāpā he kanahele nō, kākou kanahele. E? He kaikaina paha ka. Kākou kupuna kāne. Ka me, ka pāpā a ʻolua, to ʻolua pāpā, to ʻolua tūtū e, tūtū tāne, me te ata tuʻu tūtū tāne, pāpā tuʻu pāpā, he mau hoahānau lāua e. E. Hoahānau e? ʻAʻale palala e? Palala lāua. Palala? ʻAe, palala. ʻO wai to ʻolua mea, tūtū tāne? ʻO Iakopa. Kanahele. Oh, me, me toʻu ʻo Tumuaina e? Tumuaina lā ʻo tūtū Topa lā, he mau palala? ʻAe. Oh, ʻaʻole wau maopopo pono. Maopopo loa. Ua laki kou hele ʻana mai i kēia pō. Maopopo iaʻu kanahele mākou. Laki kou hele ʻana mai i kēia pō. E, akāka. Mahalo. A kēia kaikamahine, he E, he wai hoa ʻē aʻe. ʻAe, hoahānau ʻo ia no māua. He mai, he mai, hoʻolauna mai iā ʻoe iho. Mai makaʻu. Hoʻomanaʻo wau iā, iā kēia keikimahine i kona wā kamaliʻi loa ʻana ma Niʻihau. ʻEu, ʻo ia e ʻōlelo ma ka kēlā ʻano ʻōlelo a ka pahu leo, kēlā pahu CB, ka walkie-talkie. Lohe, lohe mau wau iā e ʻōlelo ana ma, ma ka walkie-talkie. Kēia pō, lohe ana ʻoukou ka ʻohana o Niʻihau iā Kahea ma ka lekiō KCCN. Hoʻolauna mai iā ʻoe e Kahea ʻoluʻolu. ʻO wai kou inoa? ʻO Kahea Kaʻohelauliʻi koʻu inoa. ʻEā. A he hoahānau ʻoe no kēia? ʻAe. ʻŌpiopio nō. ʻEhia ou makahiki? 18. 18? Ah, ʻōpio. ʻĒ. Ia, ke kipa mai nei ʻoe i Oʻahu nei a noho ʻoe ma Honolulu? Hea? A, ke hele nei au i ke kula nui. Ma hea? Ma ke... Ma Hawaii Pacific. ʻO ia? Maikaʻi. Maikaʻi kēlā. Mahalo wau. Ia, a no laila, noho ʻoe i hea kēia manawa? I Kaneʻohe. ʻO ia? A me wai ʻoe noho ai? Me kekahi ʻohana a? A, me ka hoaloha. A, ʻo ia. A hele i ke kula, hele paʻa. ʻAe. Maikaʻi. A pehea, pehea, makemake ʻoe hau i kāu hana ma ʻaneʻi? Makemake au i ke kula, a paʻakikī nō ka haʻawina. E, ʻo ia nō. Pololei. ʻIke nō mākou he poʻe kumu kēia. No laila, i, i kou puka ʻana mai ma, ma ke kula nui, e, he aha ana kāu hana e hoʻi ana ʻoe i Niʻihau e aʻo? He aha kāu makemake e hana? ʻAʻole au i noʻonoʻo i kēlā. Eia. Ha, ʻōpio ʻoe. Nui kou mau makahiki i koe, e? ʻImi ʻoe e lilo i kiaʻāina no ka mokuʻāina. ʻO ia hoʻi. He manaʻo maikaʻi kēlā. ʻAe. ʻAe, maikaʻi. Ui, ke hele koke mai nei ka hapalua hola, pono e hoʻomaha iki a ua koho anei ʻoe e hauʻoli, ua koho ʻoe i kekahi mele. ʻAe. Mele Niʻihau paha. ʻAe. A, maikaʻi. ʻAe, mahalo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe. lohe mai nei ʻoukou iā KCCN helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, kahi mau mele no ka poʻe o Niʻihau. Ua hoʻopūʻiwa iā ʻoe. A, ʻo ia nō ka mele lani Serenaders no Niʻihau. Kaulana Niʻihau ma mua o lākou ka mele a Teresa Bright. A, kau i kaulana ʻo Niʻihau ka inoa o ia mele. ʻAe, kēia pō ke hoʻokipa nei mākou i kēia mau poʻe i kono ʻia e kipa mai me mākou, ʻo ia hoʻi ka poʻe Niʻihau, a mahalo nui iā lākou kēia pō. ʻO pono nō e mahalo aku i Grace Pacific Construction, ko lākou kākoʻo mau ʻana i ke kālā no kēia a polokalamu hou o Ka Leo Hawaiʻi. Kekahi pō, pono kākou e kamaʻilio e pili ana i kēlā hana maikaʻi kona a hea ʻae wale ʻana e kākoʻo mai. He mea hoʻopūʻiwa. Akā, pehea i kēia manawa, he, he wahi aloha kāu e ʻōlelo aku ai i kou poʻe hoa ma, ma Pauoa, ma Kulanui o Koʻolau paha i kāu kumu i loaʻa ke kaha maikaʻi kēia kau. I ʻike mākou ke kipa mai ka poʻe haumāna. Aloha maikaʻi lākou i ke kumu. Hoʻomanaʻo kēlā kumu. Kaha ʻo ia i loko o kāna puke. ʻO ia paha e holo ua. So, he mamake ʻoe aloha aku i ka poʻe haumāna ma kāu papa a ma Pūʻōhala paha? ʻO a hāʻawi au i koʻu aloha i kaʻu kumu ma ke kula Koʻolau, i koʻu mau mākua ma Kauaʻi, a me ka ʻohana i koʻu kaikunāne ke hana nei ʻo ia i kēia pō. A haʻalele ana ʻo ia i ka lā ʻapōpō. Aloha nō kākou. A pehea kēlā poʻe ka, a haumāna ma Pūʻōhala? Mamake paha lākou e lohe i kou leo. O, i nā haumāna ma Pūʻōhala, iā ke uh, kumu Puanani Lee, Aloha kākou. Maikaʻi. He ʻeu ana lākou. Makemake paha ʻoe aloha aku i ka poʻe o Pauoa. Aloha e kuʻu mau hoa o Pauoa. ʻAʻole hiki iā lākou ke lohe i kou poʻo e luliluli nei. Ke ʻōlelo nei ʻo Pua, Puakea iā me iā Kawai, ua lawe mai wau kaʻu mau keiki me aʻu kēia pō no ka mea pio ka uila ma koʻu hale. Ma Pauoa, Ma Pauoa. Pōuliuli o Pauoa. Ma kēlā māhele wale nō o uka, ua pio ke kukui no laila ʻaʻole wau i mamake e waiho iā lākou i ka hale i ka pōʻeleʻele. Aloha kākou i ka poʻe o Pauoa e hoʻolohe nei. Aloha e Pauoa. ʻAʻole paha hiki iā lākou ke hoʻolohe no ka mea ʻaʻohe uila. Manaʻolana loaʻa ka, ka iho iho. Ka iho i loko o ka lekiō. ʻO ia ke kumu, lawe mai wau i kaʻu mau keiki, ka mea maʻamau. Hoʻolohe lākou iaʻu ma ka lekiō, akā kēia pō, ʻaʻohe uila, no laila, lawe mai wau iā lākou, hiki iā lākou ke lohe iaʻu ma ʻaneʻi. He aha ka hana a Makana kēia pō, noho wale i ka A ua kono hoʻi wau iā Makana e hele mai me aʻu. Ua kāʻalo ʻo ia, hōʻole ʻo ia iaʻu, pakele ʻo ia kēia, mamake ʻo ia e hele iā ia i ke kula nui a hana kāna haʻawina nou. Na ka papa a Puakea. Kāna papa mele. ʻAʻole ʻo ʻoe o kahi ka mea hana nui nā haʻawina. Yeah. E Ipo, pehea, mamake paha ʻoe e ʻōlelo aku i kekahi mea i kou poʻe hoa ma waho ala? ʻAe makemake akā hilahila ʻoe i kēlā ipu leo. Um, hāʻawi aloha wale nō i ka ʻohana, um, koʻu ʻohana ma Honolulu nei, um, kaʻu mau pēpē, ua hiamoe paha lāua, koʻu mau mākua ma Kauaʻi, um, koʻu makuahine a me koʻu makuakāne. Oh, um, ua hānau uh, koʻu, um, ka wahine a koʻu, um, koʻu kaikunāne, he pēpē kāne. ʻO wai kēia? ʻO wai kēia? ʻO Ala, Enoka. Oh, pēpē mua kēia? ʻAe. Hānau iho nei. ʻAe. Lucky lāua. Um, ʻae, he pēpē kāne. Akā, um, uh, Kona kahea ʻia kona inoa, ka inoa piha ʻo ʻEnoka akā ʻaʻole ka, ka, ka inoa ʻelua e. Kahea ʻia ka inoa koʻu um, kaikunane ʻē aʻe, ʻo ʻElia. E. ʻAe, ha, Thomas ʻElia Kaleihoʻohie Kanahele. ʻO Kaʻohelauliʻi kona inoa hānai kēlā, koʻu kaikunane. Oh, maikaʻi, lucky. Hoʻoulu ka lāhui. Hoʻoulu hoʻi. A aia anei kekahi, mamake ʻoe e aloha aku iā lākou? Oh, ka ʻohana o Niʻihau, ai paha ʻoukou ke hoʻolohe mai la. Aloha ahiahi kākou a me ka ʻohana a pau ma uh, Kauaʻi. ʻO ia wale nō. ʻEā. Pehea ke ola? E mai aloha aku i ka poʻe haumāna paha. ʻAe ke ʻōlelo mai nei kaʻu poʻe haumāna mai ke kula o Kamehameha. Aloha ʻoukou. A pēlā nō hoʻi me kaʻu mau mākua honouai ma Kauaʻi a me ka ʻohana o Niʻihau ma Kauaʻi me Niʻihau kekahi. I kēia manawa he hoa kā kākou ma ka lekiō ʻo Kumu Lolena. Kumu Lolena, mamake ʻo ia e ʻōlelo me Ipo. Oh, ʻeā, ʻeā ʻo Ipo. Pono paha ʻo ia hoʻolohe ma, oh, hiki ke hoʻolohe ma kēia. A kamaʻilio i loko nei. Kamaʻilio i loko nei, me ʻoe. Hana nā mea ʻelua me kēia. ʻAe. Oh, aloha mai. Aloha, Ipo. Oh, oh, maikaʻi nō. ʻO ʻoe me kāu ʻohana? E? ʻAʻole, ka kulu o ia au, ia ʻoutou maikaʻi. Aku a ʻawi aloha ke ʻoutou ma kelepona. A hirahira kaʻu māua. A maikaʻi ia. He he ni wā ho, lau ai ni ho, pā kai ʻōpū ʻano e. ʻAʻole maikaʻi ia, nui ʻoutou malina e. ʻAʻole haʻalu. Pē i hele mai hoʻi ma mātou i kēlā pule aku nei. E. A mea ai hoʻi o mama ma maʻaneʻi e. Oh. Kono koʻu ia lā ua hele mai. Oh. A hirahira ka lā. A hai hou mea kai ʻoi nei pehea lā e. E. O ku ʻaʻole pilikia ia lā pule nei ai hele mai. E. A ai tumu mātou i hele mai la o kala mai ke kēia walaʻau ʻana me ka tī. ʻAʻole pilikia. Maikaʻi nō. Oh, mahalo no ka ia ʻae ka mai. Ka ola ka nui au tu, e ta ko ia alu. Oh, mahalo ia ʻae ka tahea mai. Oh, maikaʻi o mau aku nō, a mai mai ta alu wala un kelepona. Pehea ka ʻohana keiki o Pūnana Leo? Oh, ia mau nō. Oh, oh, pole i tēlā. A mahalo kēia hui ʻana e. ʻAe. A aloha aku nō iā Ulu Lālili nō e, a me ta ʻoutou ʻohana keiki. ʻAe. A ke tūpū. A me ʻoutou pū, ke aloha a hui hou aku nō. ʻAe, Hui hou aku nō i ka pono. ʻAe. E ʻUlu, aloha mai ʻoe e ʻUlu. A kali ʻoe, walaʻau ʻoe me ia. Eia. He mai. A, alo. Aloha. Aloha. Pehea. Oh, maikaʻi, pehea ʻoe? Maikaʻi nō. Maikaʻi nō, maikaʻi ʻoukou ma kelepona ma, ma ka lekiō. Oh, mahalo no ka i. Hana me ta ʻalua moʻolelo a nui ia. O nui aku ta ʻalua moʻolelo. ʻAe, me ʻae kēlā wale nō. Oh, ah, mahalo iā ʻoe i kāhea mai. Ai, o te pokoi kai ʻoe iaʻu. ʻAʻole pau kona ʻōlelo ʻana iā ʻoe. Ke ʻoe iā ʻoe, ʻōlelo iā ia. He nīnau kāu? ʻAʻole, ma, ma toa nui mea haʻawi aloha ke ʻoutou. ʻAʻole nīnau, ʻo ia ʻalua nui ka moʻolelo. Moʻolelo me ʻolua Marina. ʻO ia nō. A ʻolua hele mau Marina. Ah, ʻo ia nō. Ha? ʻO ia nō. Moʻolelo no nā ʻano Amerika ʻole. Oh, mahalo no ke hui walaʻau ʻana. E, mahalo iā ʻoe, uh, kelepona mai. ʻAe, ke tū pū me ʻoukou, a hui hou aku. ʻAe, me ʻolua pū. ʻAe, aloha. Aloha. Hū, mahalo ʻeā. ʻIke wau ua kelepona wale ʻo ia e hōʻeu iā ʻolua e kamaʻilio nui mai ma ke. Mahalo. ʻEā. Oh, oh. Eia kekahi, a pono hoʻi mākou e hoʻolaha aku. Aia ana kekahi, a he aha lā, ʻākoakoa ʻana ma ka hale kapikala i kēia Pōʻakolu aʻe. A ʻo nā ʻano, he aha lā, ʻano ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi, nā ʻano hui Hawaiʻi, nā ʻano hui kālaiʻāina pili ana i nā Hawaiʻi, nā hui sivila, nā mea like ʻole. ʻO ka lāhui Hawaiʻi ka poʻe hoʻokipa paha na lākou i hoʻolālā i kēia, a kapa ʻia he, he lā hoʻokūʻokoʻa. ʻAe. ʻO wahi a ka ʻōlelo haole ʻo ia hoʻi ʻo Solidarity Rally, a ua kono ʻia ka poʻe like ʻole e hele mai. Aia ana mai ka hola ʻekahi o ke awakea a hiki aku i ka hola ʻeono ahiahi. Aia ma ka Rotunda o ka Hale Kapikala. He aha ka Rotunda? Aia kēlā wahi hakahaka o wa, o waena. Kēlā wahi ma luna. Ma luna aʻe. Kēlā wahi o waena. O waena o lalo iho. Kahi o kēlā ʻano papahele ʻiliʻili me ke kiʻi i luna. E, ma laila e. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo pololei kēlā. Akā, kēlā wahi a kākou i hālāwai ai kēlā pule aku nei a ia pule aku. Aia ana ka poʻe hoʻokani pila, ʻo ia hoʻi ka hui pūhala ʻo Pandanus Club, ʻo ʻOana Salazar, Johnny Komatsu, John Osorio, ʻo Kamakawiwoʻole Osorio, no ka mea he haumāna ʻo ia naʻu kēia manawa, ʻimi maikaʻi ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO Roby Kahakalau a me nā Palala Among, nā Palala ma waena, ʻo ia hoʻi The Among Brothers. E ʻōlelo mai ana kekahi poʻe haʻi ʻōlelo pili ana i nā, nā kumu hana e kū nei a i ka ʻaha ʻōlelo kēia manawa e pili ana i nā mea Hawaiʻi. Ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke kālai ʻāina, ke kūlana o ka Hawaiʻi, ka, nā mea like ʻole e pili ana i ka Hawaiʻi. Mamake lākou e kono i ka poʻe a pau hele mai a lōkahi mai e hoʻomau aku i nā ʻāina hoʻopulapula, nā ʻāina lei aliʻi, nā pono sivila, nā pono nohona, a me nā loina o ka Hawaiʻi. No laila, ʻōlelo lākou, e hele mai a hele mai me ka maluhia a i mua ka poʻe o Hawaiʻi. A inā he mau nīnau paha kā ʻoukou, hiki ke kelepona aku iā Kaumaka Matisse, ʻo Matt Matisse kona inoa haole, a aia ʻo ia ma ka helu ʻelima, ʻelua, ʻelua, ʻole ʻewalu, lua, ʻeiwa, a i ka lā. Hiki ke kelepona iā ia. A he aha hou aʻe? He mau hoʻolaha paha kā kākou? ʻAe, um, ua kelepona nei ʻo Kaleo Boucher. A, ʻo ia, ke pelekikena hoʻi o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. O ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. A mamake ʻo ia iaʻu e mahalo i nā hoa kipa i i kipa mai i kēia pule aku nei no ma ke kula nei no ka hana lima noʻeau Hawaiʻi. ʻAe, ua maikaʻi loa. Ua hoʻomaka i ka Pōʻakahi a i ka Pōʻalima. A mahalo iā Uncle Talbot George, ʻAnakala Talbot George, ʻo ia ke kāne um, kālai lāʻau, koa, nā mea hoʻonaninani, a me nā kūpuna mai ka ke aupuni ʻo mea ʻo Aunty Violet Hughes a me Roy Benham. A Roy Benham ua hana ʻo ia i ka ulana niu, a Aunty Violet ua hōʻike mai ʻo ia i nā lāʻau lapaʻau. Um, ʻAnakala Pila Char. ʻAnakala Pila, Pila Char no ka lei haku, lei wiliwili, nā mea like ʻole, a me Melvin. ʻAe, Kahokuloa Lantaka, ʻo ia kona inoa Hawaiʻi, Kahokuloa. Yeah. A na lāua kēlā māhele no ka lei, lei pua. A ʻo, ʻo Kū, Kahakalau. Mm. Ua hōʻikeʻike ʻo ia i ka ulana lau hala. Ua, I kana papa ʻōlelo Hawaiʻi, e, yeah, ua hele mai lākou mai Waiʻanae. Kana haumāna mai Waiʻanae. Yeah. A kekahi kupuna ʻo Moke, poina iaʻu kona inoa hope kala mai iaʻu ʻanakala, ua hōʻike mai ʻo ia i ka uh, ʻupena, ka ʻupena lawaiʻa. ʻAe, nāna i hōʻikeʻike kēlā mau mea. A kēia kāne ʻo Bruce Lum Ho, loea ʻo ia i ka kālai i ka iwi kia. Hana ʻo ia i nā mea hoʻonaninani e no lei puʻu. A ʻo wau nō hoʻi, hōʻikeʻike wau i ka lei pupū a me ka lei wiliwili. Ka lei ʻanoʻano. Ka lei wiliwili ʻanoʻano, ʻae, ka lei wiliwili. ʻEu ʻoe kēlā hana kēia mau lā. Kēlā mau lei hou. Maikaʻi. Ua nanea wau e hana i kēlā ʻano hana. ʻIke wau, nani hoʻi ka loaʻa. Ka ʻahahui, ua hōʻikeʻike lākou i nā mea hoʻokani like ʻole me, like me ka, ka pila ʻukulele, ka, he aha ka, uh, ʻOhe hanu ihu. ʻOhe hanu ihu, ka ʻuliʻuli. Ipu heke? Ipu heke. He aha ʻē aʻe ka, kēlā mea, pūʻili? ʻAe, pūʻili. Pūʻili. Ke kālaʻau, ua ʻike wau kekahi. ʻAe, ua maikaʻi loa. A ka papa makahiki ʻelua, ʻole ʻekahi a ʻIoliʻi, ua kūʻai lākou i kekahi mau meaʻai no ka hoʻoulu kālā no ko lākou huakaʻi i Kauaʻi. A ua maikaʻi paha Ua hiki mai lākou i ka Pōʻakahi a hiki i ka Pōʻahā. A ka Pōʻalima, ʻaʻole lākou i hele mai, no ka mea, ua, ua lawa paha ko lākou kālā, no ka mea, pau koke lākou i ka lā. Hiki mai lākou i ke kakahiaka, pau koke ma mua ka ʻauinalā, ua pau loa kā lākou mea. A i ka Pōʻalima, ua loaʻa ka ʻaha mele, hoʻomanaʻo ʻoe Pōkea, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe kou manaʻo pili ana i kēlā ʻaha mele? Ua maikaʻi loa, ua hiki loa no mākou, no ka mea, ua kipa mai kekahi hoa mai Kaleponi mai, no laila, ua ʻike ʻole mākou i kēlā hālau o Kauaʻi Iki. Oh, ʻē, ʻē. ʻO lākou ka mua. ʻE, ʻaʻole kēlā hālau o Kauaʻi Iki, hula ʻo ia no Carolyn Nishi? No, ʻaʻole. ʻO wai kēlā? Kamāmalu Takamine. ʻAʻole, ʻo ia kāna i ʻōlelo ai iā mākou kēlā pō, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻohe ona hālau. Kēia ma, ka, nā, nā wāhine hula i kēlā pō no kēlā hālau o a Carolyn Nishi paha. Kala mai No, inā no hewa. kekahi mau hālau a ua, ua ʻākoakoa lākou i, i paipai mai i ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine a mahalo hoʻi kākou iā ia, a iā lākou pākahi. Ua hula kekahi o ka poʻe haumāna, ʻo ia ʻo Keʻalohi, ʻo Kaʻolino Kaimana, kekahi. Ua maikaʻi kā lākou hana. A ma hope mai, aia ʻekolu hui hīmeni, a ua maikaʻi lākou pākahi. Kēlā hui a me Kawika a me Kawika. E, Kawika Līwai a me, ʻaʻole wau maopopo kēlā. Kawika. Kolohe kapa ʻia ʻo Līwai, Kawika Līwai. Ka inoa ko lākou hui ʻo Lauki. ʻO ia ia. He ʻehā o lākou, he kāne, ʻo kāne ʻehā. Ua maikaʻi. ʻElua kāne no Kauaʻi. Ah, ʻo ia. Ua maikaʻi hoʻi kā lākou hana. A ʻike wau ua hoʻomaʻamaʻa lākou i ka pila ma ka loʻi. ʻO ia paha ke kumu i nani hoʻi ai kēlā hana. A laila ua hoʻokani mai ʻo Puʻukani? ʻAe, Puʻukani. ʻO ia ka inoa? ʻE. A ʻo ka panina o ia pō, ʻo ia hoʻi ʻo Keʻalohi. ʻE, ʻo ia hoʻi. A ua maikaʻi helu ʻekahi. Ua hoʻokani lākou no hoʻokahi hola me ka hapa. ʻAe. Ua hoʻomaka kēlā ʻaha mele i ka hola ʻehiku, pau i ka hola ʻumi. ʻAe. No laila, ua hoʻokani lākou Ua pākahi. maikaʻi hoʻi. Mahalo hoʻi i Campus Center Board na lākou i hāʻawi mai i ke kālā no ia hana, na lākou i paipai mai i ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. ʻAe, no laila, ola ka kēlā Hui Aloha ʻĀina Tuahine me ka ikaika e holomua ana. ʻAe, nui kā lākou hana, mahalo wau. Aia ana kekahi mea. ʻAe, ʻae. A eia kekahi hoa kamaʻilio hou ma ke kelepona, ʻo ia nō ʻo Mahina, Mahina Kauakahi me kāna wahine ʻo Lydia Kauakahi. Oh, A mamake nō hoʻi e kamaʻilio me ka ʻohana Niʻihau, hiki nō? Eia ia, eia ia. Kaliki. Hui, aloha mai. Aloha. Ah, pehea ʻoe? Maikaʻi ʻoukou. Oh, maikaʻi nō hoʻi. Holomua kēia polokalamu. ʻAe, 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 ʻae. ʻAe. Pehea mamake ʻoe me kāu wahine e kamaʻilio pū me kēia ʻohana Niʻihau? ʻAe, a me ʻoukou a me ʻo, a me ʻoe pū. ʻAe, ʻae. Ke ʻoluʻolu. Hui, kala mai. A piha kēia keʻena kēia pō a nui ka poʻe. ʻAe, aloha. Aloha mai. Aloha mai. Oh, pehea ʻoe? Maikaʻi ʻoe. Oh, pehea ka ʻohana? Ah, maikaʻi. Ke nānā nei lākou i ke kīwī i kēia manawa. Oh. Wau, aia au i loko ka lumi. Oh, mahalo iā ʻoe no ka kāhea ʻana mai. Ah, no ka hauʻoli. Oh, mahalo. Maikaʻi. Ka ʻohana o Kauaʻi a me Niʻihau. Oh, maikaʻi. Ua hele mai koʻu mau mākua ma ʻaneʻi ʻike um, iā mākou a me nā mau māhoe. ʻAe. Oh, pehea lā? Maikaʻi. Ua hoʻi aku i Kauaʻi. Ah. Pehea ʻo um, Lydia? Ah, maikaʻi ʻo ia. ʻO Hōkū. Ah, ʻo Hōkū, a aia ʻo ia me kona māmā, nānā ke kīwī. Oh, manaʻo hiamoe paha ʻo ia. Oh, mahalo nui iā ʻoe no ke kāhea mai. ʻAe, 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 ʻae. I kēia manawa, a pono nō wau e hele i kekahi hālāwai. Oh. Akā ma, ma hope, a holo, ke holo nei wau. Oh, oh, um, kamaʻāina loa ʻoe ka ʻōlelo Hawaiʻi e kēia manawa. ʻAe, ʻae, mahalo nui iā ʻoukou a pau. ʻAe, a mahalo no kou kāhea ʻana mai. ʻAe. A ke Akua pū me ʻoukou. Me ʻoukou pū. ʻAe, a hui hou, aloha. ʻEā. Oh, mahalo hoʻi. Iaʻu i lohe ai kona leo, hoʻomanaʻo wau, pono e hoʻolaha hou pili ana i kēlā ʻahaʻaina e mālama ʻia ana ma Nānākuli e kākoʻo i nā kula kaiapuni ma Waiau. Aia ana ma kēia lā 21 o ʻApelila. ʻApelila, ʻae, he Lāpule. Lāpule mai ka hola ʻekahi a hola ʻelima paha, hola 12 a hola ʻehā. Koʻu manaʻo, hola ʻekahi a hiki i ka hola ʻelima. ʻO ia paha. Ke ahiahi. Pehea, i hea e hiki ai ke kūʻai i nā likiki no ia mea? A koʻu manaʻo hiki ke kāhea aku i nā kumu ma Waiau paha, a i ʻole kekahi o nā mākua, nā ʻohana. ʻAe. Pēlā e loaʻa. Kelepona waiho i wahi ʻōlelo na Alohalani Kaina, Kumu Kalani Akana, Noi Noi Young, Young, a Lilinoe Kaʻahana, Kahananui. A, ʻo ia. A i ʻole kekahi o nā mākua. ʻAe. A hoʻokahi hoʻolaha hou aku, ʻo ia hoʻi ka hoʻomoana ʻōlelo Hawaiʻi. Nui nā hana a ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia mau lā, ʻeā. A aia ana ka hoʻomoana ʻōlelo Hawaiʻi kēlā hopena pule like. Like, ʻae. Hoʻomaka i ka Pōʻalima, a hiki aku i ke kakahiaka Lāpule. No laila, hiki ke hele i laila, a kaʻawale ʻoe e hele aku i Nānākuli no kēlā ʻahaʻaina. Akā naʻe, aia ana kēia hoʻomoana ʻōlelo Hawaiʻi ma Kualoa. Kualoa, kēia makahiki. ʻAno mamao, akā, ua lawa ka manawa e haʻalele iā Kualoa, hele aku i Nānākuli a lawa. Hiki aku ʻoe ma mua o ka ʻai ʻana. Hiki. A he 35 kālā kēlā hoʻomoana ʻana. Akā he uku kēlā no ka mea ʻai a kahi noho a pēlā aku. So, manaʻo au he maikaʻi. ʻAī! Pio koke ka, ka uila. Ke kukui. Like pū me Pauoa. Inā hoihoi ʻoukou i kēlā hele ʻana, pono e kelepona koke iaʻu ma koʻu keʻena. Aia nō ka helu, he aha lā kaʻu helu? ʻAʻole wau. ʻEiwa, ʻelima, ʻeono, ʻekolu, ʻelima, ʻeono, ʻelua. ʻAe. ʻAʻole loa wau kelepona iaʻu iho. He aha lā? A ma mua o ka haʻalele ʻana, mamake kēia e aloha aku i kona poʻe mākua paha, kona poʻe hoa, ʻeā, he wahi aloha. A makemake au e hāʻawi aloha i koʻu ʻohana ma Niʻihau, i koʻu māmā Naomi, koʻu pāpā Kaʻiʻini, iā Poi, Jan, a me Manu. A me ka ʻohana nō pau loa o Niʻihau e hoʻolohe maila. Koʻu ʻohana ma Kauaʻi, iā Māmā Lei, Pāpā Kunia, me ko ʻolua ʻohana. Māmā Mililani, Pāpā Kaipo me ko ʻolua ʻohana. A hāʻawi aloha iā Leiʻala, Enoka, me ka pēpē hou. A hāʻawi aloha pū iā ʻElia me ʻOho me ka kamaliʻi. A ʻo ia wale nō na ke Akua nō e kiaʻi a mālama mai iā kākou. A hui hou me ko pono. E hauʻoli ana lākou pākahi ke lohe ʻia kēlā leo aloha. E Puaʻala, ua mamake paha ʻoe aloha aku i kou poʻe hoa hele ma ke kula ʻo Pūnana Leo. E hoka ana lākou. Ke lūlū nei ʻoe i kona. ʻAʻole. Luliluli wale ʻo ia i kona poʻo. ʻAʻole. Kona ʻano, ʻeā. Hōʻole wale. Ua he aha lā, he mau kekona wale nō i koe. E aloha paha kākou i ka poʻe hoʻolohe nei. Mākaukau? Aloha. Aloha.